Hjälp mig, Jenny! Idag är det onsdag och jag startar att filma klockan 8 på kväll. Fordi jag har inte något bättre att göra på. Som sagt, friår! Sol håller på att gå ned. Det är inte viktig information. Det som är viktig information är att jag sålde iskaffe på begränsaren min idag. Jag fant en cola. Jag är egentligen inte så glad i cola. Jag har lust att dricka det själv om. Fordi jag har egentligen bara lust på kalldricka. Det är så mycket kulsyre. Oj, jag är lilla. Nu är klockan väldigt mycket. Eller så är det bara jag som tror att klockan är väldigt mycket. Jag har två packar jag måste öppna. Så jag tänkte, varför inte göra det nu? När folk sover och jag egentligen måste vara stilla. Det är extremt mörkt på rummet mitt. Fordi det är mörkt ute. Det första jag ska öppna den här packen. Jag bör egentligen vara stilla. Jag har minisaxen min. Jag har väntat på den här packen här kämpelänge nu. Och jag gläder mig till att se det jag har köpt. Jag ska bruka minisaxen min. Jag tror inte minisaxen min är ment att öppna packar. Jag tror egentligen minisaxen inte är ment till något. Det här funkar inte. Au! Det var väldigt obehagligt att sitta här, även om jag sitter i sängen. Ska jag kanske förklara vad jag har beställt? Jag har beställt en luftfuktare. Detta är en luftfuktare. Jag köpte också olja som jag kunde ha uppe. Uppe i äsken har jag fått en vattenmåleting, ledning och så själva luftfuktaren. Jag ska prova att få den här att fungera. Ska jag börja med hela vatten uppe? Och så kan jag ta olja uppe. Där ska lukta lavendel. Jag tror jag bara ska ha lite. Så ska jag ta på locket. Oj, jag tror jag har gjort allt riktigt. Och detta här brukte jag väldigt mycket pengar på. Jag vet inte varför jag filmar detta här. Allt för sent. Jag ska öppna packen från Chicel nu. Denna packen här har jag fått gratis emot att jag visar den i videon min. Jag har också en rabattkod som står här. Så jag tänkte egentligen bara och öppna den. Här är det första. Jag vet förresten inte vad jag får. Fordi jag sender någon plagg och så väljer de ut vad jag ska få. Så jag vet sån halvvägs, men egentligen inte. Denne her hadde jeg kjempelust på. Det er en lang, grønn shorts. Jeg elsker fargen grønn. Jeg har en grønn vegg, gressvegg. Og jeg skal prøve den på, for jeg er kokvarm. Og da passer det å gå med shorts. Så, jeg skal prøve å hoppe, og så er jeg på med shortsen min. Jeg elsker denne shortsen her. Han passer ikke så bra med denne genseren. Men, med en annen genser, eller t-skjorte, så kommer han til å se fantastisk ut. Sånn som det her ser shortsen ut. Ganske lang, men det liker jeg. Jeg kommer 100% til å leve i den shortsen fra nå. Det kommer sikkert bare til å være det jeg går med. Men det går fint. Neste ting. Og den ser jeg lilla. En av de andre favorittfargene mine, en grønn, det er lilla. Jeg elsker lilla. Den var veldig søt. Det er en lilla topp med krage. Jeg liker krage. Jeg har alt for masse klær med krage på seg. Krage. Jeg føler jeg har sagt krage veldig mange ganger nå. Og nå hørtes ordet krage veldig merkelig ut. Jeg skal ta den på meg nå. Jeg vet ikke om det der fungerte. Men den ser i hvert fall sånn som det her ut. Jeg kommer ikke over denne shortsen her. Men denne troppen her, den ser ikke så bra ut med shortsen. Jeg finner sikkert noe annet den ser bra ut med. Og så har den sånne knapper. Og knappene hadde diamanter. Jeg likte den. Og den neste tingen, wow. Den henger fast. En t-skjorte. Det er en hvit t-skjorte med et hull her oppe i, hva det heter? I skulderen. Et hull i skulderen. Nå skal jeg ta på meg denne. Jeg bør gå og legge meg nå, men jeg likte denne t-skjorten. Jeg følte meg litt som en spion i denne t-skjorten, på grunn av det hullet her. Jeg har ikke valgt ut så mye klær som passer sammen, men de passer med andre klær jeg har. Her er den siste tingen. Jeg klarer ikke å se om denne her er rosa eller lilla. Den var veldig søt. Kan jeg ta den på meg over t-skjorten jeg har på meg nå? Jeg skal definitivt ikke ha en t-skjorte under her. Jeg tar av meg t-skjorten. Nå er det veldig sent, så jeg tror jeg skal legge meg. Jeg skal i hvert fall linke alle klærne i infoboksen. Og så, hvis du vil, kan du bruke rabattkoden min. Og nå må jeg legge meg. God natt! God morgen! Nei da, det er ikke morgen. Klokken er sånn 8 på kvelden. Oi, det her er ikke dagen etterpå. Og ja, veggen min har falt ned. Og jeg har på meg veldig merkelig sminke, som ikke går an å se. Jeg snakket med Theodor på FaceTime, men han vet ikke at jeg har mutet han. Mutet meg. Men han ser på YouTube. Jeg tenkte i alle fall det at jeg skulle fortsette på denne videoen her en annen dag. Men så skjedde det noe. Jeg er i karantene. Det kommer en egen video på det. Men på grunn av det kan jeg ikke fortsette på denne videoen. Jo da, jeg kan det. Han blir bare litt amputert, kan man si. Tror jeg. Jeg tror det går an å si. Jeg lager en helt egen video på hvorfor jeg er i karantene. Så det kommer, men akkurat nå må jeg bare tenke. Fordi jeg har en greie som jeg har tenkt på. Uansett hvor lang, kort denne videoen her er, så går det fint. I alle fall for meg, og det er jeg som bestemmer. For det er min kanal, og jeg er sjefen over denne kanalen. Så, det jeg har bestemt meg for, er det at selv om denne videoen her bare er så lang som det den er, så går det fint. Fordi, hvem er det som mener at en video skal være så og så lang? Det vet jeg ikke. Og jeg gidder ikke å gjøre som alle andre. Så dette her er alt for denne videoen her. Hvis du vil, kan du bruke rabattkoden min på Chicel. Det er også trollfritt. Det liker vi. Men ja, jeg spiser kake.
Uansett, jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du vil, kan du følge meg på Instagram. Jeg heter Jenny Råkne. Hvis du vil, kan du følge slangen min på Instagram. Han heter Arne Slange. Hvis du vil, kan du gi denne videoen en tommel opp. Og subscribe, bare hvis du vil. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det, mann!